Feliz siman. Mi tata kier a haci e siguiente anuncio. Despues di un trayectoria cu a cuminsa na aña binti binti dos, djabierna Aruba a ricibi e grato noticia cu e Departamento di Tesoro, Gobierno Americano, a honra E solicitud cu mi a haci como Minister di Energia den nomber di Gobierno di Aruba pa nos haya un licencia como pais di OFAC, nan ta yama un OFAC license. OFAC ta e departamento of un di e divisionnan den Gobierno Americano cu ta a raiz di e sanccionnan cu tin pa cu Venezuela, cu ta esunnan cu ta duna licencia pa bo por hasi un operashon ku nan ta outorisá. Den nòmber di Gobièrnu di Aruba mi a solisitá e lisensia pa Fuel Marketing Supplies Aruba, FEMSA, por kumpra heavy fuel oil di orígen venezolano pa asina, mirando e spesifikashon di heavy fuel oil, Mirando e prijs, e bon prijs na cual nos por cumpra e heavy fuel oil di Venezuela, mirando e cercania, e cercania entre Venezuela cu Aruba, e ta brinda nos e oportunidad real y berdadero cu tanten cu nos ta depende di heavy fuel oil, e ta e instrumento instrumental pa nos por baha prijs di awa di awa y coriente. Ora cu mi a ricibié djabierna, obviamente como Minister di Energia e ta duna bo un alegria inmensamente grandi pasobra kinanan ta refleha E bon nomber di gobierno di Aruba seca gobierno Mericano y mi ke haci uso di e oportunidad, loke ya caba mi a comunica via email cu e funcionarionan di Departamento di Tesoro, Department of the Treasury, gradiciendo nan pa e consideracion cu nan a duna na e solicitud cu mart sinku, binti binti kuater mi a haci na e Office of Foreign Assets Control, OFAC, pa nan a konsiderá ku Aruba su interes pa kumpra heavy fuel oil di orígen venezolano ku e propósito eksplísito pa nos por suministrá web heavy fuel oil na preisnan ku kual lo yuda nos kombatí inflashon energétiko, preis di awa i koriente halto i pa finalmente nos por kumpli ku e meta di baha preis di awa i koriente. Ora ku nos a risibí e notisia djabièrnè, obviamente mi promé desishon tabata ta laga mi laga un nos ofisina di abogado verifiká loke nos a risibí i bèrdat despues di un rato nan a konfirmá nos esaki ta e lisensia pa Fuel Marketing Supplies Aruba kumpra e heavy fuel oil di origen venezolano na e preisnan ku ta yuda nos baha preis di awa i koriente. I e lisensia aki a wòrdu duná pa un periodo di dos aña. Dikon? Pasobra den henter e proseso di switch eliminá heavy fuel oil pa nos switch pa gas natural na web, ku ta fundamental pa nos por logra di forma permanente switch pa un fuel mas limpi, fuel na e prijs akordá òf na e fórmula akordá entre web ku Eagle LNG, yama ku nos por hasi e switch ei i logra un un prijs kompetitivo ku ta pone ku e prijs di awa i koriente pa nos pueblo lo por ta redusí di forma supstansial permanentemente. Dos aña nos a kana, dos aña nos a kana e kaminda aki. Mi sa ku nos a wòrdu kritiká pa nos biahenan ku tin ora Asta ta wòrdu bisa ku nos biahenan no ta duna resultado. Mi mi ke kere mi ta kere ku esaki ta un un logro kontundente. Te awor ki si bo wei ta notisia internashonal, kompanianan multinashonal so, manera Chevron, Maurel & Prom, kompanianan multinashonal so ta risibí e konsiderashon aki. E hecho ku gobièrnu amerikano a traves di Department of Treasury a tuma e desishon aki, mi ta konsiderá ku e solisitut ku nos a hasi den nòmber di nos pais a wòrdu bon argumentá, no solamente el a wòrdu bon argumentá, el a wòrdu bon aseptá dor di funshonarionan di gobièrnu amerikano i pa kual nan ta tin e konsiderashon di tuma e desishon pa otorgá Aruba un OFAC license pa FEMSA Fuel Marketing Supplies Aruba por kumpra heavy fuel oil di origen venezolano na preisnan ku ta yuda nos baha preis di awa i koriente pa nos pueblo. Esaki ta djabièrnè.